an·chingni A·chikni jakkalna rikani mamung culture-ko u·igijagipa, rakkesni nogipa Twinkle Newar Sangma ingipa on·ane. Ia Twinkle Newar Sangma ine bia ra·paia. Iako family gimik khandan donggipa tik ong·ama? Ine an·chingko A·chikni changgirima? Changgirima? Ia bi·sani Newar Sangmasade A·gijok Sangmaba ong·ja. Bebe ra·gen maiko. Da·alo uamangni dal·angatchi ong·ana, District Council CEM ong·ana, MDC ong·ana, cha·man ong·arok, ringman ong·arok, nimna mahari uniriba, chakaiade ong·jaba, mo? Ue, angni Mrong mahariniba ong·bo, saniba Domba mahariniba ong·bo, Raksa mahariniba ong·bo, je Marak, Sangma, Areng, Momin, jeoniba ong·china. Ia dal·angana, chuangana, cha·man·gen, ringman·gen, bina chakode ine ong·jaoba. Ure tangkasa betbetengjokne? Ong·ja. Tangkasa betbetengane? Anire A·chik jatko chonnika gakjaengama? A·chik jatko pale chachap ong·jaengama? Ong·engaba. Anire uni tangkako cha·manpanaba donga. Una chakka ong·ode ua gakengane. An·chingni da·alo ini tom·ani giminde. Da·alo chinga politics-ko chonnikna ong·ja, darang NPP-ko chonnikna ong·ja, Congress-ko chonnikna ong·ja, da·o TMC-ko chonnikna ong·ja, dingtang dingtang je party donggiparangko chinga chonnikna ong·jane. Indiba da·alo chingni demand-de, chingni nangnikade, chingni demand-de, da·alo chingni nangnikaniko sokatbo ine chinga sorkariko chalaienggipakosa chinga demand ka·enga. Aro da·alo dingtang dingtang MDC-rang sak 12 MDC an·ching A·chik mancharan dongachim. Angko mingsa sing·na sika. An·chingni ua A·chik MDC sak 12, uamangni majority party-oni aro dingtang dingtang party, Independent, GNC, UDP, uarangoni chakrimpagipaba dongachim. Uarangoniba eligible ong·gipa MDC-rang dongjahama, ua CEM post-ara? Dongjahama? Ma uarangara jakchi tapgipasa? Ma cholija? Ma English man·ja? Ma English polna man·jani gimin iarangko ra·jaha? Da·o nibo, ua Rakesh MLA-de ulta, Garoko man·pangpilgija, English betbetna man·ana CEM donama? Andeni sing·na skia. Ha? Ua an·chingni da·o sak 12 MDC, bangki sakode, bangkikode aganjaone, bangkikode ne, ode, non-tribal-rangsa ne. Angko mingatnaba sikja, knanaba sikja, ninaba sikja. Ini mangare sak 12 MDC-rangko anga sing·na gita namnikenga. Ua sak 12 MDC-oni eligible ong·gipa, qualified ong·gipa CEM-na dongjahama? An·ching A·chik jat, an·ching A·chik jatsa dal·bata. Na·simang dingtang dingtang paisata. Hai, iba chokbo ia chia. Newar. Nikman Newar. Nikman Newar. Garo Hills District Council-de. Garo Hills District Council-de. Garo Hills District Council-de an·ching A·chikrangni·sa ne. Garo Hills District Council-de. A·chiknisa. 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 A·chik a·song. A·chik jat. A·chik a·song. A·chik jat. Amar Assam. A·chik jat. Ia gania. Angni bangani chanjajok. Angni bangani chanjajok. Na·song chankuama? Chankuama? Maina chingna uko ra·mitingon kuate iangjok. Aro chingaba agana maharioni. Ra·bo nang·ni kusi, re·angbo na·a Bangalchi. Indiba A·chik a·songo dongna man·jawa, aro na·a gam jingko man·nikjawa, na·a putputiko man·nikjawa. Ka·saani simari dongja, re·angbo ra·bo, na·a chingari sijok bisa. Aro nigisa aganane, na·simangni ama adarangba nigina agangen, dingtang dingtang aganengoni. Ia an·chingni da·alo gisik sayo ong·ja. Aro ia mijaonin A·gipok mahariba, skang, history-ko ani santi, kenchim ong·ode. Changni chang nagare, uamangni ama ada, mahari meeting chongpai uamangko, uni aro, ua Rakeshni nagabako, jat tara, jatni dakarikaniko jarikna gita, rimbakunani jotton ka·achim, indiba ua an·tangni segipako watmatjae, una sikap tangkap ka·sae, ua an·tangni jatko chonnikni skibetni. Angade A·chik ong·jaha. Da·o gipin Nepal sajok, aro A·chikni dakna rikako ma·sija, A·chikni culture-ko ma·sijajok, da·o gipin da·ode Nepal sajok, aro ari Hinduni dakna rikako, Nepalni dakna rikako sangade. Jare knokni mama adarangna ku·ate done, uni segipa baksa, Rakesh palgipa baksa ua Nepal china seke katanganane. Uni ja·mano bi·sarang dal·baaha, dedrangrang dal·baaha, uaniken Turao settle ong·na gita a·bachengjok. Na·song nikenggenok, knaenggenok, ua an·chingni Miraspat skul donggipao. Uno Rakesh Bila, oh sorry, Newar Bila ine uno sea donga, na·song nikenggenok ne. Nokan Newar Bilani gate-o dal·pete see donengane. An·ching iko achake changenma? Achake changenma? Da·oba nibo Rakesh Newar Sangmana. Bano an·chingni A·chikni mahario Newar ingipa ma·chong donga? Dongama? Dongama? Nogipaniko na·song nikenggenok, mijarango viral ong·enga. Ua an·chingni Garo documentary. Crore 5, bini bimungo work out, ia allot ka·giminko nike, tender allot ka·gimin. Crore 5, an·chingni Garoni origin-ko documentary tarinani buemingna. He, an·chingni A·chikni Council de! A·chikam misa! Council de! A·chikam misa! Hello. Ja·man ja·mano an·ching NCM ong·ata salgnina. Uni ja·mano an·chingni demand-rangko knachakja. Indake an·ching night road blockade-koba ka·aha. Indimangba an·chingni government mamung kisang sko saja. Ja·mano an·ching office strike ka·ona sokpilaha. Anti gimik strike ka·omangba an·chingni nangnikaniko da·ona knangba knasakkuja. An·ching salbona kingking office strike ka·aha, aro uno knachakjani gimin ia antikoba an·ching strike ka·na ine mingna mijao Sukubaro an·ching chanchiangaha. Indake da·alba Rakesh Newarko namnikchongmotja ine mingna mesokenga. Garo Hills da·alo Rakesh Newarko namnikchongmotja ine mesokenga. Ia manderang mesokenga, ia manderangan mesokenga. Garo Hills gimik Rakesh Newarko nangja ine mingna ia manderangan mesokenga. Indake da·alo an·ching mai dakgipa ja·kuko de·anggen, mikkangchi mai dakgipa re·aniko dakanggen, uarangko an·chingni dal·gipa ong·ja, niamkoba ma·sija. Uni gimin iakode pilakan ma·sia ine uia. Minggipin, chingni miksongani ia, maina Rakesh aro sakgni donga gipin jat. Iamang ia meeting-o dongsonga ong·ode, an·ching uko rikalna nanggen. Ian an·chingni dakani kam ong·gen. Uni gimin, chingaba rikalja, rikalo katcha ong·ode, haida, raken rikalna nangnaba donga an·ching jilmangan. Uko manija ong·ode, an·chingba tebil dokeba ibapla, chingaba ibapla nangnaba donga. Uni gimin, jinma ion namaigen, ian an·chingna miksonganiko bisong chingna on·china, palatchina, uno an·chingni nangnikani ong·jaode, an·chingde re·baplaigen srike unoni. Iasan da·alni angni aganpanide, sakantikon mitela. A·chik ASU! GHADC de! Da·alo, an·chingni FF-ni president-ni agana gita, an·chingni nangnikgijagipako Rakesh aro ia gipin jat sakgni, jean MDC mingnan mitchia angale, ia manderangko MDC mingnan mitchia. Ia manderang da·alo uano gangjangjang Circuit House-o an·ching baksa golpona dongsoa ong·ode, an·ching rike galaienma? A·chik ASU! Dake mingna da·o joljol anga.